Amalawi ine ndine Bon Kalindo ndabweraso chakumama wakuno kuti ndiyankhepo ziwiri zitatu zimene anthu kunja uko akufunsa ndipo akufuna mayankho kuchokera kwa ine ngati mtsogoleri ngati activist ngati amene akuyang'anira Malawi First komanso olankhulirapo Amalawi mavuto osiyanasiyana. Kunja uku kukuyenda listi ya anthu amene akuyerekezeredwa kapena akuganiziridwa kuti ndi ma members a gulu limene likupanga nkhani ya AG bill ija ikufunidwa kupita ku parliament kuti akalese anthu amene ndiwo achikulire kuti asayimirire nawo upresident umene ukubwera mu chaka cha 2025 makamaka pa 16 September. Ndinene kuti zinalo ndilanga, nambala yonso ndiyanga, ndipo sindikuchita regret china chilichonse, ndipo sindikufunanso kukuna mizani kuti zinalo silanga kapena nambala yosiyanga, zimene zozo ndizanga. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kukhala membala mu gulu limeneli la AG bill kapena zina langa kutuluka pamene but does not mean kuti ineyo maganizo awo ndizokhumba zawo ndikugwirizana nawo. Ndi in fact kumene koko ndikumenenso ine ndimatengerako information kwa amene mwakhala mukundisatira ine ndakhala ndikutulusa maaudio onyoza gulu limeneli olankhulapo za kuyipa kwa chilinganizo chimenechi. Chikhalire nicho ena mukungoyang'anapo zina langalo osayang'ana zimene ine ndakhala ndikulankhula. Ndafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi tiyeni pena pake tisanayambe kumunyoza munthu kumutukwana munthu tiziyamba kaye tafufuza chilungamo kodi chachitika ndi chani. Ine sine admin wa kumeneko, mukayang'ana bwinobwino zina langa sili kutuluka pena paliponse poonesa kuti ndine admin. Ine ndangokhala nawo pa listi ya anthu amene ali mu gulu la AG bill. Ndikanakhala kuti ndine admin ma message onyoza kapena kundikayikira ndiye kuti kukanakhala koona. Koma ine ndangokhala nawo mugululo, ndipo kukhala nawo mugululo kwandithandiza kwambiri chifukwa ndikumene ine ndimatola zimene anthu amapangana inenso ndikumatulusa ku dziko. Ndikanakhala kuti ndine membala wawo weniweni mwinaso pa group akanakhala atandichosa kale. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zonse zimene ine ndimalankhula ngati DC ndimazitengatu m'magulu. Ndipo ine ndili magulu osiyanasiyana kuphatikiza magulu a MCPO, kuphatikiza magulu a UDF, kuphatikiza magulu a Ford, magulu a DPP, magulu osiyanasiyana ngakhale a machalichi osiyanasiyana. Funso nkumafunsa kuti kodi nkhani zonse zimene ine ndimalankhula daily kuchokera pa 1 pakana pa 30 mwezi wina uliwonse ndimazitenga kuti? Ndimazitenga m'magulu. Choncho inu amene mukundifunsa mafunso kuti kodi nambala iyi ndi yanu mukupezeka pamene pabwanji, ndinene kuti nambala yo ndiyanga, zina lonso ndine Bon Kalindo, ndipo sindikubisa, sindikuchita regret. Koma mwina muafuse anthuwo amene akupangirani screenshot yo, muafuse kuti tatipasirenisoni ma message ankhani zimene zimakambidwa kumeneku, kodi ma message a Bon Kalindo aliko? Mupeza kuti ma message osakupasani ainewo akupasani anthu ena chifukwa ine chichitiridwe ni adi mu gulu limeneli. Ine sinachitepo comment, koma ndimangotolapo nkhanizo ndikumangopitisa ku ziko. Ndipo izi sindikupanga koyamba, ndakhala ndikupanga kwa nthawi yonseyi, sindikuchita regret. Choncho ena kaya munyasidwa nane, kaya munditukwana monga mene akutukwanira, kaya mundisika monga mene ena akunenera kuti ndine mfiti ndipo sadzandikhulupirira. Zimenezo ndi zanu, koma ineyo ndinalowa mgulu limeneli, ndinalochita kulowesedwa, sinazilowese ndekha, komanso sine admin, komanso sinalankhulepo. Koma kukhala kanga ku gulu limeneli kwandithandiza kwambiri chifukwa ndakhala ndikumamva ndikumaona zimene anthu akukambirana, ine ndikumakatulusa maaudio. Ndipo nkhani zanga zambiri za ineyo zimachoka m'magulu ngati gulu limeneli la AG bill.
ndipo ndafuna izi muzimve ino amalawi mama uno kuti mukamapanga miseche yanu ndikumalankhula zonyoza muziwe kuti ine ngakhale olo MBC ndimayionera ngakhale MBC iyo ndiyobowa ndimaonera osakhala kufuna ayi ndimaonera ndikumveranso pakana wireless yawo cholinga ndizitolako nkhani ngakhale misonkhano ya chakwera imene ili yonyasa imene ili ya uchisiru ndimaonera imene siyisangalasa ndimaonera misonkhano yawo cholinga ndizitenga kunkhani ndizikupasani inu amalawi choncho ngati mukuona ngati zimene ndapangazo nzolakwika kwa iniyo ndizolakwika koma kwa ine sizolakwika chifukwa ndakhala ndikutola nkhani zimene amakambirana bill kuti atenge bill imene ipite ku parliament inunso amalawi ndikumamva maaudio yanga ndikunyoza uthenga wanga mama uno ndi umenewo unena kuti kwa amene mukunditumizira ma message ndakuyankhani kwa amene mukuyimba foni kuti muziwe chilungamo ndakuyankhani nkhani yake ndionena kuti ndizoona anandiphatikiza pa gulu limenelo ndipo mukaonesesa panepo pali anthu ambirimbiri siboni Kalindo yekha iya kodi anthu amenewo enawo ndi olemera angapeze nthawi ndikumakakambirana zimenezo kumuphatikiza munthu pagulu sizisonyeza nthawi zonse kuti iye ndi membala wa pamenepo ena amakhalapo ngati maspai. Boni Kalindo the DC sindimaopa sindigwedezeka ndipo sindikuchita regret china chilichonse.